42-or Ruáingga haça. 23 tarík Marec 1942-or maze Ingrazor hókumotor tole accíl de Aikkafot Jafani ókkole bum mari baade Ingraz ókkol fissá dá gilgói. Hítara wafes zaibar thaimor maze bicí hátiyar ókkol Aikkafot raáigil, ziín forottú zaiyóre Mogor átot foóñsilgói. Híin loiyóre hítara Musolmanore mara cúru goijjé. Ingraz ókkol wafes zaibar thaimot Arakanor komicinar hísafe ekzon koumiyoti Mog U Saw Khaingore zimmadari digil. U Saw Khainge elaka yiánor maze Japan adde Ingraz honikka no accíl de thaimor maze mouka yiánottú faida tuliyóre Ruáinggar hún bacá cúru goijjé. 28 tarík Marec 1942-or maze Mambrar Canbili farattú loti haça cúru goijjé. Ze haçar zoriya Lemru doriyar faní lal ói gilgói Ruáinggar hún loi. 29 tarík Marec 1942-or maze Lamboisoror maze borbori hámla cúru óiye. Manúic ókkol Thongri Yor gáth bai Fattór Killar uzu adde Afokor dhála bai Rati Dhongor uzu dágilgói. Thongri Yor gáthor maze 15,000 manúic, Afokor dhálar maze 10,000 manúic Mog ókkolor door tole fori giyé goi, zarár háñddi ókkolor thal ehón foijjonto tuwai sailé lot fa za. Bicí bicí Ruáingga juan adde gura maa boinain ókkolore Moge loizai loizai hoyek din aiyaci gorí baade mari félail. E zulumor dhore bicí bicí maiyafuainde hálor maze nizor izzot basaibólla zaf diyóre mori giyé goi de asé. 1 tarík Epril 1942-or maze haçahaçi Miyebungor maze foóñiccé, zeçé Raicong adde Fangkar maze bana 15,000 manúic haça háil. Remrer Counimor maze manúic ókkol mahafuz accíl Allar hókume. Héndilla Cóufiure British fous ókkole héfazot goiccíl, zetará héçe thoitta gáñthi mari accíl. 8 tarík Epril 1942-or maze haçahaçi Kiyoktoror maze foóñiccé. Bahár farar maze ogona Musolman ókkol kotol óiye. Héndilla aró dhakor dhukor fara Mahamunni, Poktoli, Cútoli, Mincong, Borguafara, Alijong, Noiyacór, Ambari, Fedafara, Afok, Kazifara, Ruwangfara, e fara ókkol bekkúlun Mogor hámlar tole aiccé. Mamala ín soledde thaimor maze Aṭṭairong adde Punagrir Musolman ókkolottu fara eri diyóre zagói foijjíl Mogor lagatar dómkir zoriya. Héndilla Aikkafor fuk saide bicí fara ókkol, zendilla niki Sandama, Mirkul, Kinifrang, Solifara, Doinfara, héndilla oinno oinno fara ókkol ar Fokto cóoror Musolman fara ókkol lagatar Takking hóde koumiyoti Mog ókkolor dómkir tole accíl. Aró Ruáingga fara ókkol, zendilla niki Dudaing, Nunahali, Zolafara, Ziza, Kim, yar dhakor dhakor fara ókkol Mogor hámlar tole accíl, zetará noóile Musolman ókkolore haitté yáto lutmar goijjé Musolmanor só-sombotti ókkol. 1942 Eprilor akérottú haçahaçi Ratidhong adde Busidhongor maze faraiyé. Busidhongor maze Kuasung foijjonto fara ókkol borbad gorí féla giyé, noóile zalai de féla giyé. Héndilla Thong Bazar adde Thong Bazaror atrafor fara ókkolore zali de féla giyé. Ratidhongor sair borat gorí tin borat foijjonto Musolman haça háiye. Ar kessú farar manúic Aikkafor uzu dáibolla mojbur óiye, zendilla niki Pringkong, Mozi, Annaprang, Kudong, Meirtek, Zofarang, Razarbil, eriyar Ruáingga ókkol Aikkafor uzu dáibolla mojbur óiye. Haçahaçi Busidhongot foóñsi baade Busidhongor maze kessú baádur Musolman lidar ókkolor mukabelar zoriya ar bicí muúmikká aái no fare. Zendilla niki Fondofrangor Añtura raza hóde Abdul Majid, Mir Ahmad Jannal, Abdul Jabbar Dubaci, Abul Basir Choudhury, Kiladongor Mastor Sultan, Háisuratar Nur Ahmad Jannal, Sindongor Foruk Raza, héndilla aró Ruáingga lidar ókkolor mukabelar zoriya Mog ókkol muúmikká aibar himmot no goré. Híyar baade Meyu Frontier hóde Meyu elaka yián Mistar Umra Miyar sordarir tole bandá gil de uggúa pis komiti hoiyóre komitir andare accíl. 1 tarík Me 1942-or maze Japanese Imperial Army, JIA adde Burma National Army, BNA, Mamrar maze foóñiccé. 3 tarík Me maze JIA adde BNA Pounajungor maze foóñiccé. Héndilla 5 tarík Me 1942or maze British force ókkol zetará Koladen doriyar maze station loiyóre accíl, hítara fissá neeli giyégoi, ar Japan ókkol muúmikká zai Aikka foijjonto foóñiccé. 7 tarík Me 1942or maze Japani ókkol Aikkafor maze honó mukabela sára góille. Hítarar fúañti Burma National Armyr manúic ókkol Aikkafor maze góliyóre 30 zon foijjonto musolmanore fítin kotol goijjé, Ambari fara adde Monu farattú, ar musolmanor gór ókkolore lutmar goijjé. 8 tarík Jun 1942ot Mongdor Siddor farar maze dini torfóttu uggúa milmilafor nakam mojlis kayem óil. Mojlis híbar maze musolmanor torfóttu Mistar Muhammod Yasin adde U Fu Kainge nomaindegi goijjíl. Héndilla BNA, Burma National Armyr torfóttu Bu Ye Nong, Bu Ye Khing, Bu Myu Yung adde oinno kessú Mok lidar ókkol házir accíl. Ar elakar musolmanor torfóttu Thambi sáfor sordarir tole Rohingya ókkol házir óil. Mojlis híbar maze barabari ói akérottú maramari óiyore Bu Ye Nong, Bu Ye Khing adde Bu Myu Yung mara gil. Ar musolmanor torfóttu Inna Amin, Abu Bakar, Habibullah, Molowi Abdus Salam, oinno oinno kessú musolman lidar ókkol mara hái. Héndilla Mongdo adde Butidongor maze kessú musolman lidar ókkole nizor defa nize goríbolla tíyonor zoriya Mog ókkol kún bacái bacái ar muúmikká aái no fare. Borma koumiyoti ókkole Mogore uskai donor zoriya óiye de haçahaçi ibár maze musolman ókkolottu beci jisimi, demagi, jani, mali nuksan ókkol óiye. Héndilla musolmanor beci rosom rowaj córo ókkol háñsi giyégoi. Cótacóti musolman maa boinain ókkolor izzot lut óiye. Musolman ókkolor ogona don sombotti lutmar gorí félaiye, furai di félaiye, yáto borbad ói giyégoi. Iín bekkínor baade jani nuksan óiye de héçe 1 lak foijjonto manúic nizor jan hárai félaiye. Ar 294 gán yáto aró beci musolman fara ókkol Arkanor mefottú buzi giyégoi. Miyebungor maze 30 fara, Mambarar maze 27 fara, Poktor maze 25 fara, Miyuhongor maze 58 fara, Kyoktoror maze 78 fara, Pounajungor maze fañs fara, Ratidongor maze só fara, Butidongor maze 55 fara. Iín Arkanor mefottú háñzi giyégoi, cayot fara ókkol iínor nam añárar nuwa no sole, no fune foijjonto. Bec abadi musolman accíl de Koladen doriyar fukdahottu musolman ókkol hom abadi óite óite ehón musolman sára elaka boni giyégoi. 1784or maze Arakan akéri Bormar átor maze fori zargói de thaimor maze óil de nuksani ókkol baade dusóra dhoóñr nuksani 1942or maze óiye Ruáingattí. Zeçé jani nuksan óiye, mali nuksan óiye, héndilla maa bóinaindor izzotor lutmar óiye de híin baade 1 lak foijjonto manúicottú wotón háraiyóre dágoi foijjé. Zetaráre Bangladecór maze Rongfuror maze rifujir kemp bandiyóre rifuji hísafe raká giyé. Endilla lak lak Ruáinga ókkole nizor jan, mal, wotón, izzot, górbari, só-sombotti bekkín hárai baade yó hítarattú ói aiccé dé nuwa nosóle nizor bafdadar toarikore yad noraké. Becók tarik gobá asé.